scooter at tricycle na biyaheng dait. Duwaan gadan sa salpukanin bihikulo sa kahalabaan kan Maharlika Highway sa Purok 3, Barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte, mag-alas 9 nin banggi ka nakaaging Miyerkules. Gadan sa nasambit na road crash ang 47 anyos na tricycle driver, asinan 28 anyos na motorcycle rider, mantang irido ang backride kaini. Sa initial na investigasyon, pigbabaybay kan tricycle ang tinampo pasiring sa banwaan nin daet, mantang papuli sa banwaan nin parakali ang motorsiklo kan magsalpukan. Sa kusog kan banggaan, parehong duguan na nakaralasik ang mga imboltong persona. Dead on arrival sa Camarines Norte Provincial Hospital ang motor rider. Nagadan mantang pigtatratar ang tricycle driver. Mantang hasta sa presente, critical ang kondisyon kan backrider. I-record natin, marami talagang vehicle accident dyan sa Maharlika Highway kasi nagpag-iba po dyan is 4 lanes na. At may area naman po dyan na hindi pa 4 lanes, kaya medyo narrow yung road. Kaya minsan siguro hindi na-estimate sila na may maliit pa, na hindi pa lahat 4 lanes. At karamihan dyan ay 4 area. So pinaka-anong po natin ang mga driver dyan sa mga Maharlika Highway na yan from Matalong hanggang Bayawas, talaga puro cold area yan. So, dapat ang driver dyan ay nag-ingat. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue. Yung naka-green. Naka-green yung damit.